Lokraik na'in kanál televizaun Timor Post, iha rai-laran no mós iha rai-liur. Oras ne'e daudaun, hamutuk fali ho ha'u Augusto Sarmento, husi Tribunál Rekursu Caicoli Dili. Atu informa ba ita-boot sira katak, oras ne'e daudaun, loron ohin 5 de junho, Tribunál Rekursu sei avansa anunsia, proklama rezultadu eleisaun parlamentár 2023 nian. Tuir kalendáriu fó sai husi parte governu, tuir loos sei proklama iha dia 6. Maibé, hanesan ohin fó sai husi Prezidente da Repúblika katak, rezultadu eleisaun parlamentár sei proklama husi Tribunál Rekursu ohin lokraik tuku 3 liu minutu 30. I oras ne'e daudaun situasaun atuál iha Tribunál Rekursu Caicoli Dili katak ofisiál tribunál sira hotu-hotu iha ne'e ona. Enkuantu iha ne'e ita bele haree katak iha ona movimentu husi partidu polítiku sira, inklui média nasionál sira komesa hakbesik an mai iha Tribunál Rekursu, hodi sai sasin, hodi halo kobertura ba iha proklamasaun rezultadu eleisaun parlamentár 2023 nian. I situasaun seluk ne'ebé maka Timor Post hetan informasaun katak, iha oras ida ho balu tan, tuku 4 sei iha sorumutu importante husi partidu polítiku rua, hanesan ita hatene katak, Partidu Demokrátiku ne'ebé antes ne'e bá vizita ona Partidu CNRT, iha ohin tuku 4 loraik, Partidu CNRT sei fó fila fali resposta hodi bá vizita sede Partidu Demokrátiku nian, hodi ko'alia kona-ba asuntu ne'ebé hanesan katak sei ko'alia liu kona-ba objetivu formasaun nonu governu, hafoin de Tribunál Rekursu proklama rezultadu eleisaun parlamentár 2023 nian. I ida-ne'e maka atualidade ne'ebé Timor Post aprezenta ba ita-boot sira katak sei iha atividade importante rua iha oras sira balu ba oin katak, dahuluk sei iha proklamasaun rezultadu husi Tribunál Rekursu, no mós tuirmai sei iha reuniaun ne'ebé mak sei hala'o dahuluk, sei vizita dahuluk husi partidu vensedór, CNRT, ba iha sede nasionál Partidu Demokrátiku nian iha Bebora, Mandarin. I keta haluha akompaña nafatin transmisaun sira ne'ebé maka Timor Post sei aprezenta ba ita-boot sira tuirmai. I ida-ne'e, Timor Post sei hatudu ba ita-boot sira katak atualidade iha Tribunál Rekursu Caicoli Dili mak hanesan oras ne'e daudaun. Di'ak, atu informa ba maluk haree-na'in sira katak oras ne'e daudaun iha ita-nia oin iha ona transporte ne'ebé maka kondús ita-nia ofisiál husi Komisaun Nasionál ba Eleisaun, ne'e maka para hela iha ita-nia oin. Ita haree mós husi maluk média nasionál sira, tantu televizaun, online no jornál sira hotu-hotu marka ona prezensa iha ne'e, hodi halo kobertura ba proklamasaun rezultadu eleisaun parlamentár 2023. I hanesan ita haree husi sorin-sorin, transporte ka kareta husi ofisiál tribunál nian, inklui mós partidu polítiku sira-nian, komesa marka prezensa iha Tribunál Rekursu Caicoli Dili. Di'ak, hanesan ita haree katak iha ne'e iha ona transporte ne'ebé maka pertense ba Komisaun Nasionál Eleisoens, CNE, prezumivel katak ofisiál CNE sira iha hola ona fatin iha Tribunál Rekursu. Ita haree mós autoridade Tribunál Rekursu sira-nia transporte iha ne'e hotu-hotu, signifika katak juís sira hotu iha ne'e. I ita haree katak jornalista timoroan sira komesa besik daudaun mai iha Tribunál Rekursu hodi akompaña prosesu proklamasaun rezultadu eleisaun parlamentár 2023. Dala ida tan atu fó hanoin ba ita-boot sira katak, tuir pedidu ka esperansa, preferénsia husi Prezidente da Repúblika katak avansa lalais liu ba formasaun Parlamentu foun no mós governu foun. Hanesan ohin pronúnsia ne'e iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, bainhira Prezidente da Repúblika halo vizita, fila husi vizita estranjeiru, Prezidente rasik husu atu halo sorumutu lalais ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, atu bele ko'alia asuntu formasaun governu no mós Parlamentu foun lalais liu. I ida-ne'e mak atualidade husi Tribunál Rekursu Caicoli Dili, keta haluha akompaña fatin transmisaun direta ba proklamasaun rezultadu eleisaun parlamentár 2023, iha minutu balu tan. Inklui keta haluha akompaña nafatin reuniaun importante ne'ebé mak sei hala'o husi partidus vensedór, CNRT ho PD, iha oras tuku 4. I to'o ne'e de'it, keta haluha sintoniza nafatin Kanál Timor Post.